Tteḍlaqent dagi. Kul la famille d tiḥdayin, qqiment tranquille. Ttruḥunt les familles. En plus, acu icebḥen mliḥ mliḥ, xedmen-asen ttawil. Xedmen-asen ttawil. Wagi ad yettpicci dagi. Xedmen-asen akk ttawil. Ha-t-an. Llan wid i d-yettruḥun ttpiccin. Hani abandonné-tt wagi. Ttɣaman akk lɣaci dagi. Tad akk les familles. D ayen icebḥen aṭas. Arraw n Ɛisa ḥemmlen ddunit, ḥemmlen ad ɛicen. Surtout imekwan am wigi, xaṭer nutni d icebḥanen akk. D icebḥanen arkelli, bɣan akk ad bronzin. Nekk ay d-iwali yiṭij 5 minutes. Nekk déjà isem-iw Ḥmed Aberkan, ay d-iwali 5 minutes, ad uɣaleɣ triple aberkan. Imir, imir uɣaleɣ d aberkan. Voilà. Donc, lɣaci akk ad ttbronzin. Tilawin akk ad ttbronzint. D ayen icebḥen s waṭas. Donc, d ayen yelhan, d ayen icebḥen. Ara tettwalim akk un peu partout. Un peu partout, llant les familles. Rju yenɣa-yi uzɣal. Ass-agi d la canicule. Yeḥma lḥal vraiment. D ayen ur tettamneḍ ara. Yeɛni, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, il fait très chaud. Yeḥma lḥal mliḥ, mliḥ. Meɛna, lḥamu-agi tewwi-d tukksa lxiq. Sincèrement, tewwi-d tukksa lxiq. Ad tettwalim, ur bɣiɣ ara ad filmiɣ parce qu'il y a beaucoup, beaucoup de monde. Ur bɣiɣ ara ad filmiɣ, yeɛni, il y a des familles que je connais, des voisines, le voisinage neɣ akk dagi, je veux pas ad sɛuɣ des problèmes yid-sen. Lameɛna, sincèrement, tettuɣal-iyi-d terwiḥt mi ara ttwaliɣ lɣaci ferḥen, zmumgen, ḍsan, qqimen akk di leḥcic, ttprofitin di la nature, deg wayen i d-yefka Rebbi, fkan-as azal. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, d tagi umi qqaren medden lǧennet. D tagi. Mi ara tiliḍ seddaw n ttejra am tagi, attan wid itteẓẓun ttjur, mačči d wid i tent-isserɣayen. Wid ittɣiman seddaw n ttjur, mačči d wid i tent-issefsaden. Wid iḥemmlen la nature, wid iḥemmlen tamurt, lqaɛa, akal, la nature, atnad akk les familles dihin. Sincèrement, yettɣaḍ-iyi lḥal. Ula nekkni nesɛa xir n wakkagi. Un peu partout, ma di Tala n Yilef, ma di Tgejda, Ama un peu partout, ama un peu partout. Nezmer quand même ad nexleq, ad xelqen des trucs am wigi nutni, axaṭer wigi d nutni i ten-id-ixelqen. Nutni i d-ixedmen akk ccɣel-agi. Nutni i d-ifabrikin ttjur-agi, kul yiwet sanda tt-id-wwin, ta wwin-tt-id di la Chine, ta wwin-tt-id di la Kabylie ahat, ta wwin-tt-id, walaɣ aṣefṣaf, nesɛa aṣefṣaf, walaɣ azumbi, nesɛa azumbi, walaɣ aslen, nesɛa aslen, akalitus, nesɛa akalitus. Aṭas, aṭas n ttjur i d-wwin ay atmaten, ay Iqbayliyen. Lufan ula d nekkni ad nexdem tamurt-nneɣ, ad nesɛu akka des parcs pour toutes les familles, ad ttruḥunt, wa ad ttḥewwisent, wa ad ttɣimant, wa ad ttekksent lxiq, bla ma tesbeɛdeḍ, bla ma tṣerrfeḍ aṣurdi. Acu uṣurdi, acu ḥala, surtout tineggura-agi tmurt taqbaylit, ur d-iggri ara akk uṣurdi. Tineggura-agi tmurt taqbaylit, aṣurdi yuɣal ixuṣ mliḥ mliḥ, parce que ulac lxedma, ulac lluzinat, terra-yaɣ ddewla tamesbaṭlit à genoux. Donc, aql-aɣ, icbi Rebbi d ayen yelhan ahat, imi i d-neffeɣ akka ciṭuḥ, imi i d-nruḥ nekkes ciṭuḥ lxiq, i d-nruḥ ad nḥewwes cwiya, i d-nruḥ ad nwali, wa d-nemmel i medden amek i tella teswiɛt, amek i ttɛicin warraw n Ɛisa. D lḥaǧa, kul tamdint neɣ kul akartyi yesɛa imeḍqan am wigi, acu tezdeg, acu ḥala, kul 50 mètres s la poubelle. Yeɛni, sincèrement, d ayen yettɣaḍ lḥal, ayɣer mačči d nekkni, xaṭer d nekkni i yesɛan aṣurdi. Lukan amesbaṭli, adabu amesbaṭli, ayen yettṣerrif iṣurdiyen i lexṣara, ayen yettakray aṭas, ayen i d-yettak i tmura nniḍen, i Palestine neɣ i Ṣṣeḥra neɣ i wiyaḍ, ay aṭas, wala ayen yettinvesti daxel lqaɛa n tmurt-is. Meɛna ddeɛwessu, ḥaca ddeɛwessu ara win. Tôt ou tard, ils vont payer. D ayagi i zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi, axaṭer aql-aɣ deg yiwet teswiɛt anda, deg yiwet teswiɛt qerriḥen. Ma wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, qerriḥet. Deg yiwet teswiɛt anda nenṭer, mi ara nettwali nenṭer, mi ara d-nettmekti nenṭer, mi ara ɣ-d-heddren medden, acuɣer i truḥem, i trewlem i tmurt-nwen, teǧǧam tamurt? Nerwel a gma parce que ulac d acu ɣ-d-iṣaḥen. Nerwel a gma parce que ulac d acu ɣ-d-tefka, ulac d acu i ɣ-d-texdem tmurt taqbaylit. Voilà, tanemmirt-nwen. Nekk tura ad ɛeddiɣ ad qqimeɣ ciṭuḥ, ad steɛfuɣ cwiya. Xaṭer aql-i, amek ara d-iniɣ, des fois yettɣaḍ lḥal. Yettɣaḍ lḥal, ma yella, xaṭer iwɛer, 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 anda ulac ttjur, anda ulac leḥcic, anda ulac la nature, cukkteɣ d tamurt ixlan, ar din i tetteddu tmurt taqbaylit. Ahan déjà, send iḍelli akkin, kumasin times, walaɣ taddart-nni n Maǧid Ɛeggad, kumasin times, ma d-yaweḍ unebdu-agi, a tawaɣit akayul, amek ara teḍru yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.